Alors voilà. Il pleut. Évidemment, il pleut. C'est un enterrement, pas une pool party à Ibiza. La météo a décidé de coller parfaitement à l'ambiance, comme si le ciel lui-même voulait rendre hommage à Bernard en pleurant toutes les larmes de son corps. Je suis planté là, dans un costard noir, hors de prix, à regarder le cercueil de mon beau-père, Bernard, descendre doucement. J'ai l'impression d'être un figurant dans un vieux film français, trempé jusqu'aux os, à jouer la scène du gendre endeuillé. La musique est sinistre, un violon qui pleure. Bernard détestait le violon. Il aurait préféré Johnny. On aurait dû mettre allumer le feu. Mais non, on a eu droit à la version classique, comme si la tristesse avait besoin d'une bande-son officielle. Autour de moi, que des têtes d'enterrement. Je suis le seul à ne pas pleurer. Non pas que je sois sans cœur, mais bon. Bernard mettait du ketchup sur ses coquillettes. C'est difficile de pleurer pour quelqu'un qui trouvait que la sauce tomate améliorait tout, même les plats les plus sacrés. Je suis là pour ma femme, Sophie, effondrée. Je lui tiens la main, je fais semblant d'être fort, mais je pense à la boue qui ruine mes chaussures italiennes. Elles étaient neuves, ces chaussures. Je les avais achetées pour l'occasion, pensant qu'un bon costard et de belles chaussures pouvaient rendre la tristesse plus élégante. Luc hoche la tête, fait semblant d'écouter le prêtre, mais il pense surtout à la bouffe déprimante qui l'attend après. Il a ce regard perdu de ceux qui comptent les minutes avant la fin du supplice. Le petit pot de la tristesse, des mini-sandwichs triangles au thon, des chouquettes molles. Rien de plus triste qu'un buffet d'enterrement, où même la nourriture semble porter le deuil. Pourquoi on mange des trucs déprimants quand on est déjà déprimé? C'est comme si on voulait s'assurer que personne ne reparte avec un sourire, même pas par accident. On devrait faire un barbecue, célébrer la vie. Bernard aurait adoré ça. Un peu de fumée, des rires, des saucisses qui grillent sous la pluie. Ça aurait eu une autre gueule. Au lieu de ça, on va mâcher du pain de mie sans croûte, en se regardant dans le blanc des yeux. Personne n'ose parler, de peur de briser le silence, comme si le silence était sacré. Je soupire. Ma femme me regarde, l'œil humide. Je sens son chagrin, il est lourd, il pèse sur mes épaules comme la pluie sur mon manteau. Tu es triste toi aussi? Je lui réponds. Oui mon amour, terriblement. Même si, au fond, je pense surtout à la vie qui continue, à la pluie qui ne s'arrête pas, et à ce costard qui ne me va pas si bien. Le mensonge, parfois, c'est une forme de politesse. On ment pour réconforter, pour ne pas ajouter de la douleur à la douleur. La pluie continue, implacable, comme la journée qui s'annonce. Rien ne presse, tout s'étire. Et on se dit que, peut-être, demain, il fera beau. À côté, Martine, ma belle-mère, la veuve, pleure toutes les larmes de son corps, accrochée à Tati Daniel. Il est parti, mon Bernard est parti. Qu'est-ce que je vais devenir sans lui? Et là, mon cerveau me trahit. Je chuchote à Sophie, bah, elle va devenir riche. Silence glacial, tout le monde me fusille du regard. Même la pluie s'arrête pour mieux entendre la connerie de Luc. Non, mais, riche en souvenirs, une richesse intérieure. Personne n'y croit. Je me tasse dans mon costard. L'ambiance est passée de triste à polaire. Bernard aurait ri. Il disait toujours que j'avais un humour de merde. Dommage qu'il ne soit pas là pour me défendre. J'essaie de me faire oublier, de me fondre dans la foule. Et là, mon téléphone vibre. Puis il sonne, bien sûr. La danse des canards, coin-coin. En plein cimetière, au pire moment possible, la mélodie résonne entre les tombes. Tous les regards se tournent vers moi. Je suis soudain l'attraction du jour, le centre de toutes les attentions, alors que je voudrais juste disparaître. Regard noir, incrédule, mélange de gêne et d'agacement. Je galère à l'éteindre, mes doigts tremblent. La musique continue, implacable. Faites comme les petits canards. Impossible de couper ce fichu canard. Luxus sous la pluie, le malaise est total. L'atmosphère devient lourde, presque irréelle, comme si le temps s'était arrêté. C'est pas ma faute, mon neveu a changé la sonnerie. Mensonge et honté, mais que dire d'autre dans ce moment de panique? Silence moqueur, quelques sourires étouffés. Le prêtre a l'air de vouloir m'exorciser. Son regard me transperce, sévère et glacial. Désolé Martine, c'était un appel du ciel. Bernard voulait de l'ambiance, il n'aimait pas les silences gênants. Tu te souviens? Silence de mort. Si les regards tuaient, je serais déjà dans le trou, juste à côté de Bernard. Luc sent qu'il vient de franchir une nouvelle frontière dans l'indécence. Un territoire inconnu où l'humour n'a pas sa place. Je me demande si je peux disparaître dans la boue, m'enfoncer et ne plus jamais ressortir. Personne ne rit. Sauf peut-être Bernard, là-haut, qui doit bien se moquer de moi, quelque part entre deux nuages. Je recule pour fuir les regards. Mauvaise idée. Mon pied glisse, je tombe, dans la fosse, sur le cercueil, les pieds en l'air. Clic. Pour TikTok, tonton Luc. Génial! Je suis un mème d'enterrement. L'assemblée oscille entre horreur et fou rire. Deux fossoyeurs me tirent de là, je ressors trempé, couvert de boue, mon costard ruiné. Je tente une blague. Au moins,
Je suis sûr qu'il y a de la place pour deux. Silence gênant. Même moi, je la trouve nulle. Le prêtre lève les yeux au ciel, désespéré. Je ressemble à un monstre des marais venu rendre hommage. La pluie redouble, comme pour laver la honte. Trempé, couvert de boue, Martine s'approche. Je sens mon cœur battre plus fort. L'air est lourd, chargé d'émotions et de souvenirs confus. Tout le monde me regarde, mais je n'ose pas bouger. Elle pose une main sur mon épaule. Son geste est doux, mais je sens qu'un orage gronde derrière ses yeux. Mon pauvre Luc, il est temps que tu saches la vérité. Je ne peux plus garder ce secret, il est trop lourd à porter. Bernard n'était pas ton beau-père, c'était ton père. Toute ta vie, on t'a menti pour te protéger, mais aujourd'hui, il faut que tu saches. Silence. Je la regarde, je regarde Sophie, je regarde le trou. Mon cerveau bug. Les mots résonnent, mais je n'arrive pas à y croire. C'est une vieille histoire d'amour, un secret gardé 30 ans. Des lettres, des souvenirs cachés, tout un passé que tu ignores. Tu as hérité de son humour et de ses catastrophes. Tu portes en toi bien plus de lui que tu ne le crois. Sophie est choquée. Moi aussi. On dirait que le sol s'ouvre sous nos pieds. Non, tu n'es pas le frère de Sophie, rassure-toi. Ce n'est pas aussi compliqué que ça en a l'air, même si tout semble chamboulé. Double choc. La cérémonie vire au feuilleton familial. On dirait une scène de film, mais c'est bien notre vie. Les invités ne savent plus où se mettre. Le prêtre veut prendre sa retraite. L'ambiance est surréaliste, presque comique. Je regarde le ciel. Papa ? Si c'est une de tes blagues, elle est vraiment tordue. Mais je sens presque que tu souris, quelque part. Au fond, ça explique la danse des canards. Le monde est absurde. Et ces deux familles, on ne choisit pas ses racines, mais on peut en rire. Rideau. La vérité tombe et la vie continue, toujours pleine de surprises.